Cearcalóir córachaimid dús. Tusnóimid sa bhosca sin, haon, a trí, tá uimhir a dó, trasna an seo agus tá uimhir a dó thuas an seo, tá uimhir a dó ar an cáiliúin sin, cílíonn sé sin, go bhfuil mé ag iarraidh uimhir a dó an seo. Agus níl ach bosca amháin an sin gan uimhir a dó, so chuirfí mé uimhir a dó an sin. Mar sin dá gach uimhir a dó fáilte a going. Córachaimid anois. Where will we go? Rachit I will go an seo. Well, fógaí mé an seo. Or fanní mé an seo ceann cúpla second mar tá uimhir a cúig ar an cáiliúin sin, tá uimhir a ní, tá míad fós ag iarraidh uimhir a haon, ach ní féidir é a chur an seo, so caithimid uimhir a haon a chur an seo mar bhí uimhir a haon thuas sa bhosca sa chúine. So a haon, a dó. I gcuideanna in general, nuair atá uimhreacha líonta trasna mar sin, agus nuair atá barna mar sin, go minic tá sé éasca ceann amháin a fiocadh amach chun chur an seo. So a haon, a dó. Ní bheith uimhir a trí ag dul an seo, agus ní bheith uimhir a trí ag dul an seo. So líonfaí mé an barna sin dús. Haon, dó, trí. Tá fós ag smaoineamh faoin cáiliúin sin agus uimhir a chathair atá ar iarú. Tá uimhir a seacht ar iarú freisin. Ach seans go mbeidh uimhir a seacht ag dul an seo, agus seans go mbeidh uimhir a chathair. Ag dul an seo. Níl an cainte fós. So glíhí mé an Rolla, call a roll. Uimhir a haon. Tá uimhir a haon an seo. Tá uimhir a haon an seo. Níl uimhir a haon an seo fós. Tá uimhir a haon an seo sa chúine an seo. Cad faoi uimhir a trí. Tá uimhir a trí an seo, thuas an seo, ach níl uimhir a trí ar bit ar yes on the right hand side of the puzzle. Cad faoi uimhir a chathair. Tháinig mé uimhir a chathair an seo, agus an seo. Níocha mé uimhir a chathair an seo, nó an seo, nó an seo, nó an seo, nó an seo. So tá chathair. There's 4 fours that I can see. Agus an bhfuil clú ar bith. Tá an líne seo fecha gom an anois 1, 2, 3, 4, 5. Tá 8 sa bhosca sin, so rachaí a thucht an seo agus fógann sé sin uimhir a seacht chun dul an seo. So ba uimhir a haon agus uimhir a chathair ag dul an sin.
I gceann cúpla nóméid tásúla agam. 1, 2, 3, 4, 5. Caithfí over 5 dul anseo. 1, 2. So tá chun cáiliúin sin ar deire. Tá over 3 fós ar iarú, over 7 agus over 9. Agus tá over 7 ar an ine seo agus an ine seo sa tain over 7 an seo. Tá over 3 an seo sa chaithfí over 9 dul an seo agus fágann sé sin barna 1 le haigh over 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bhí mé géirí barna le haigh over 7 hána, so inis tá over 7 ag dul an seo agus más cuimhin lom bhí over 4 ar iarú. 1, 2, 3, 4, 5. Tá over 6 híos an seo. Féidir go raibh sé sin so léir duit. Maybe that was clear to you all along. Níocha mé go raibh over 6 ar iarú an seo. 1, 2, 3, 4, 5 agus tá over 7 fós ar iarú freisin. So chun lína seo ar bun an leathnach at the bottom of the page tá over a hain agus over a hocht ar iarú. Tá over a hochtús an seo agus a bhosca seo freisin, so bheith over a hain an seo agus over a hocht an seo. 1, 2. Tá over 3 an seo. Tá over 6 ar an lína hána. Tá mé géirí over 7 le haigh an lína seo agus tá over 7 ar le haigh an chailún sin. Tá over 7 an seo, tá over 7 thuas an seo, so ba over 7 ag dul an seo. Nílam cainte faoi over a 3 nó over a 9 fós. Ba over a 3 agus over a 9 ag dul sna spás an seo. Tá an barna sin le haigh over a 4. So fágann sé sin barna le haigh over a 6. Tá an ceart agam, if I'm correct. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4. Tá mé géirí over a 5 le haigh an chailún sin agus over a 8 freisin. Rocky mé trasna ar fad second. Okay, ní bheith over a hain ag dul an seo. 3 nó a 9 an seo. A hain nó a 4 an seo. An leanaí mé ar leis an Rolla. A thosaigh mé níos lua. I started a roll call earlier on. I got as far as over a 4. So over a 5. Tá over a 5 an seo. Tá spás le haigh over a 5 mar tá over a 5 sa chailún sin agus sa lína sin. Agus tá over a 5 sa chailún sin. Tá sa barna sa chailún sin
an tam fad sin barna le haid iver a cahar freisin iver a cahar ríis ach bhí mé rá go raibh iver a cuaig trasna an seo so chuirhí mé iver a cuaig an seo 1 2 3 4 5 6 7 8 agus bhí 8 san chailíonn sin freisin. Táim ag obair go dtíon inniu, working hard. Nílam cainte an bhfuil an Puzail níos deachra. Is it harder? 1 2 3 4 5 6 so fógann sé iver a 9 iver a 3 iver a 9 níl siad ag éirí níos éasca. They're not getting easier, that's for sure. Bhí sé sin beag an éasca. Iver a hocht agus iver a hocht. Fógann sé sin barna le haid iver a hain 2 3 4 5 6 7 8 9. Bhí na hibreacha a 9. The 9s were hiding all this time. Bhí siad I bholach, they were hiding. 1 2 3 4 agus fógann sé barna a 1 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So cílíonn sé sin go mé iver a cahar ag dul an seo agus fógann sé sin an barna le haid iver a hain 1 2 ní bheith iver a 3 ag dul an seo Tá an bosca sin tá iver a 5 fós ar agus tá iver a 5 an seo agus an seo agus an seo so fógann sé sin an barna seo tá iver a 3 ar agus cean amháin eile iver a 1 eile iver a 7 tá sé híos an seo tá iver a 3 ag dul an seo iver a hain nílam cainte má sé níos deachra nó an seachtain seo caite nó an seachtain seo caite is it harder than last week nó an bhfuil mise an bhfuil níos mó tuairse orm am I more tired? Is there more tiredness on me in you? And so ní bheith iver a 3 tá mé géirí iver a 3 cílíonn sé sin caafar iver a 3 dul an seo caafar it'll have to 2 3 4 5 6 Cad atá fága a grain tá iver a hain agus iver a hain iver a 9
tá uair a ní an seo tá uair amháin eile agus tá uair a ní hús an seo. Uair a ní, uair a hain, uair a hain, agus an feardarnach, last man standing, uair a hocht ceapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mai go leor, Tá sásta le sin, puzzle eile déanta againn. Slán go fóill.